Bonjour, aujourd'hui nous vous proposons une lecture d'un extrait de Bérénice de Jean Racine. Quand Racine crée Bérénice en 1670, il a tout juste 30 ans. C'est un jeune tragédien dont la cour et le public ont déjà remarqué Andromaque et Britannicus. Mais Pierre Corneille, de 33 ans, son aîné, n'a pas encore dit son dernier mot dans le théâtre français. Aussi, Racine saisit-il avec sa nouvelle pièce l'occasion d'affirmer vigoureusement sa conception du théâtre tragique. La légende veut qu'Henriette d'Angleterre, duchesse d'Orléans et première épouse de Monsieur, donc belle-sœur du roi, aurait soumis aux deux poètes le même sujet de Bérénice, à charge pour chacun de le traiter à sa façon. Une sorte de compétition en quelque sorte. En réalité, il est plus probable que Racine, informé de l'intention de Corneille d'écrire sur ce sujet, ait voulu le doubler en vue d'une confrontation véritable dont le seul public serait juge. Il atteignit son but. La pièce de Corneille eut un succès d'estime, malgré toute la qualité de celle-ci, et celle de Racine fut un nouveau triomphe. La quasi-unanimité des critiques et du public, Madame de Sévigné en tête, se rangea aussitôt derrière Racine. La Bérénice de Racine fut jouée à l'Hôtel de Bourgogne le 21 novembre 1670. Le Tite et Bérénice de Corneille, 8 jours plus tard, le 28 novembre, au Palais Royal par la troupe de Molière. Bérénice de Jean Racine, acte 4, scène 5. Ah, Seigneur, vous voici. Eh bien, il est donc vrai que Titus m'abandonne. Il faut nous séparer, et c'est lui qui l'ordonne. N'accablez point, madame, un prince malheureux. Il ne faut point ici nous attendrir tous deux. Un trouble assez cruel m'agite et me dévore, sans que des pleurs si chers me déchirent encore. Rappelez bien plutôt ce cœur, qui tant de fois m'a fait de mon devoir reconnaître la voie. Il en est temps. Forcez votre amour à se taire, et d'un œil que la gloire et la raison éclairent, contemplez mon devoir dans toute sa rigueur. Vous-même, contre vous, fortifiez mon cœur. Aidez-moi, s'il se peut, à vaincre sa faiblesse, à retenir des pleurs qui m'échappent sans cesse, ou si nous ne pouvons commander à nos pleurs, que la gloire du moins soutienne nos douleurs, et que tout l'univers reconnaisse sans peine les pleurs d'un empereur et les pleurs d'une reine. Car enfin, ma princesse, il faut nous séparer. Ah, cruel! Est-il temps de me le déclarer? Qu'avez-vous fait? Hélas, je me suis cru aimé. Au plaisir de vous voir, mon âme accoutumée ne vit plus que pour vous. Ignoriez-vous vos lois quand je vous l'avouai pour la première fois? À quel excès d'amour m'avez-vous amené? Que ne me disiez-vous? Princesse infortunée, où vas-tu t'engager, et quel est ton espoir? Ne donne point un cœur qu'on ne peut recevoir. Ne l'avez-vous reçu, cruel, que pour le rendre quand de vos seules mains ce cœur voudrait dépendre? Tout l'Empire a 20 fois conspiré contre nous. Il était temps encore. Que ne me quittiez-vous? Et c'est moi seul aussi qui pouvais me détruire. Je pouvais vivre alors et me laisser séduire. Mon cœur se gardait bien d'aller dans l'avenir, chercher ce qui pouvait un jour nous désunir. Je voulais qu'à mes vœux rien ne fût invincible. Je n'examinais rien. J'espérais l'impossible. Que sais-je? J'espérais de mourir à vos yeux avant que d'en venir à ces cruels adieux. Les obstacles semblaient renouveler ma flamme. Tout l'Empire parlait,
Mais la gloire, madame, ne s'était point encore fait entendre à mon cœur du ton dont elle parle au cœur d'un empereur. Je sais tous les tourments où ce dessein me livre. Je sens bien que sans vous, je ne saurais plus vivre, que mon cœur de moi-même est prêt à s'éloigner. Mais il ne s'agit plus de vivre, il faut régner. Eh bien, régnez, cruel, contentez votre gloire. Je ne dispute plus. J'attendais, pour vous croire, que cette même bouche, après 1000 serments d'un amour qui devait unir tous nos moments, cette bouche, à mes yeux s'avouant infidèle, m'ordonna elle-même une absence éternelle. Moi-même, j'ai voulu vous entendre en ce lieu. Je n'écoute plus rien, et pour jamais, adieu, pour jamais. Ah, Seigneur, songez-vous en vous-même combien ce mot cruel est affreux quand on aime. Dans un mois, dans un an, comment souffrirons-nous, Seigneur, que tant de mers me séparent de vous? Que le jour recommence et que le jour finisse, sans que jamais Titus puisse voir Bérénice, sans que de tout le jour je puisse voir Titus. Mais quelle est mon erreur, et que de soins perdus! L'ingrat de mon départ, consolé par avance, daignera-t-il compter les jours de mon absence? Ces jours, si longs pour moi, lui sembleront trop courts. Je n'aurai pas, madame, à compter tant de jours. J'espère que bientôt la triste renommée vous fera confesser que vous étiez aimée.